Inggih Ratu Ida Dané sinamian sané wangiang titiang. Sané mangkin titiang prasida nguningayang parindikan panyucian jagat Bali Dwipuri puniki. Inggih sané sampun janten kaucap, majanten kasangga olih kawéntenan danu-danu sané suci nirmala punika. Inggih sapunika sampun kaucap catur bhogané punika sajagat puniki, Ratu. Maha Merta sané mautama nika waluya sakadi ibu utawi i mémé, Déwa. Sané ngupapira kauripan kramané sami puniki. Ngardi lan ngamel urip pamekas makasami sané maurip ring jagaté puniki, Ratu.